Tingchang i lei, aida Akashvani Kihui Station ga de. Peting kedin zua chu Zeliang program bam lu ze. Henai hachi Rampau Sibelen ne rang ai ze. Keraibe kilangme dung rang ai ze. Prime Minister Narendra Modi, Hiroshima, Japan ga G7 Summit attend tei kera ziemne mi bam. Prime Minister, Minister Paiwang Konyak ki gai, Nagaland ga World Bank heda tei kebam de, teibam si lu kera ziemne. Nagwang kela mi changna mkai ndai Lok Sabha General Elections ziemne, Nagaland ga EVM na VVPAT machine puapeu kechu teibam. Chube chai hachi pelane. Prime Minister Narendra Modi, Hiroshima, Japan ga G7 Summit attend tei kera ziemne, nziene tepat kechu tei lu, Japanese Prime Minister Fumio Kishida ne kû gai e, pa heleu deudi kechum Japan, Papua New Guinea na Australia ga mbeu rualai bam. G7 Summit aide President tei kebamme ziemne lampui keki ge ngkeibe bam. Prime Minister Narendra Modi rang gai G7 Summit aide ga heleu muitewme de ngua keba zua de le, kideu ga pe kenang dau kebam dung de pie na redau lu kera ziemne kû gai. Pa Hiroshima, Japan, pat kedi dua Modi rang gai, chu G7 Summit ga pa nchat kebam, nlangchat bam kedane mene hekum India G20 Presidency bam lau kechu ziemne. Minister for Health and Family Welfare, P Paiwang Konyak ne, na Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema, na Nagaland Health Project, NHP, mame de ngua de le, Country Director, World Bank, Auguste Tano Kouame, nziene World Bank Office, New Delhi ga de redau kelu tei lu. Minister World Bank de tei keherei de lei rang gai, kedane mene Nagaland ga pumtei ki i ta ziemne NHP heta tei kebam ne. Pa rang mdu gai Central Sorkari dade scheme kecham cham ziemne rangkâng ngau kebam NHP leide ngau lu kera nlum bam. Kikheto Sema leide kenggai sam rang gai, Nagaland ga pumtei ki i ta ziemne machi na helu ta ketei na kecham cham ziemne rangkâng puapeu kebam ne. Pa rang gai, project kehechi Nagaland Health System Strengthening Project, NHSSP, propose tei kebam au health centres na chika heta tei kerame ziemne quarter ki tei kera ne. Deucheu sorkari hemabe de pumtei ki i peu lu kera au, bam heni i mai kesia na mania ki i tew mai kesia. Chiziemne Sema ki gai project kehechi aide ziemne World Bank kengha tew kera. Auguste Tano Kouame leide NHP team me de pesui i sam rang gai na hetuapeu gai, Nagaland Health Project teichang kelu ziemne, na chide nzua project kehechi NHSSP ziemne leide World Bank keba zua gai kera nlum bam. Election Commission of India guangkela mi changna mkai ndai Lok Sabha General Elections ziemne Nagaland ga polling stations changna haî chume kereu mengeu kebam gage EVM na VVPAT machine puapeu kechu tei bam. Chief Electoral Officer, CEO Nagaland, press release gage rang gai, tewcheu au chu kehechi M3 model EVM na VVPAT machine, ECIL, Electronic Corporation of India Limited, Hyderabad, Public Sector, Ministry of Atomic Energy kangga de tei mpat gai kebeu de tew heta tei lu kera. Press release gage rangkechu, guangkela Lok Sabha election ntei bam lu kera ziemne CEO office workshop tage tei kera, na chika machine puapeu lai kebam District Election Officers, Returning Officers na Assistant Returning Officers me ziemne hekum kehekuibe ke kekam le dau officers me de balebeu de lepeu pie ringei lu kera ziemne. Hekum kehekuibe ke dau EVM na VVPAT pelane first level checking tei ze na machine tei mpat kegai engineers me ne authorize teibe de le election ting dau keu heta tei lu kera ziemne. Na pechia de awareness campaign, polling stations kecham cham ga hema ndi de le EVM na VVPAT machine election dau keu heta tei kera ziemne tei rally kechu tei lai bam. Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar ranggai North East ga development ta au Narendra Modi gu sarkari teka ge na centre be laikai tei e heta tei bam. Union Minister ranggai kemtakchia lang daine benai Delhi ga de Queen Pineapple Tripura ga de tei mpat kechu tariam ge ga de. pa rang gai Prime Minister kengha gade Tripura na North Eastern deuteudung i pat si rereu kebam. Tomar rang gai, DoNER Ministry leide project kecham-cham development tâ ziemne ’nri set e hetâ tei bam. Pa rang dai kechu, mina kiki ge lu tâ tei kemi tâ tei lu bam na Tomar rang si gai, Sikkim au daruatewme ne lu tâ tei kebam ’nzua Tripura leide chi ’nzua teipat lu ra ’nlum bam. Aide Akashvani Kihui Station gade, aipau hachide News on Air app na YouTube channel AIR News Kohima gade de kinei dai lu bui. India United Nations General Assembly dage rang gai, kerihim dalu kebui gade ’nzia lu kera ziemne program kecham-cham tei kebam, bam kap de hemeumeu kechu, dui kedi, ’nlui ketew, ting lumchui na ting hepiak kechu dau ’nriak bam lu kera ziemne Prime Minister gu Principal Secretary P K Mishra rang gai, India au mâ ting kesia guang kechu dau ’nzia lu kera laikai tei gai mai sia bam, na aipau ting dau rangkâng de keki ge ’mpat bam la lei rang gai. Na pa aide United Nations Headquarters ga Risk Reduction Hub Event High Level kempau kebam dau, na Sendai Framework for Disaster Risk Reduction, SFDRR, mi changna kereu mengeu gade mi changna chamri kechang hetâ tei kera pi hechang guang kebam dau rang gai. Pa rang si gai, chu India au mâ kerihim ting guang kechu dau leide ’nriak e bam lu kera ting ge guang bam di da. Meeting aide India's National Disaster Management Authority, NDMA ne organize tei gai, na Japan International Cooperation Agency, JICA ne lungwang si kera teilungpeu mina de lung i na ’ntew ’nriak bam lu kera ziemne, na disaster risk reduction tew ’nting lu kera ziemne. Nagaland State Directorate of School Education rangkechu class kerei kat ziemne admission kehechi deucheu Government Higher Secondary School, GHSS ga tei kera aipau kei ziem kai mengei gade tei ’mdeu lu bui de lei gai. Principal Director of School Education Tavasilan K rang gai, GHSS pelane ga single online admission portal ge bam ze. Rangdai kechu, laisiu peina na puipeime admission tei kera ziemne GHSS admission portal link gage login tei lu bui na chide pechai education.nagaland.gov.in gage. Laisiu peina, laisiuki na pei keneube stream pi lu de le applications nang gai lu bui. Notification kai kegai portal aide aipau kei ziem kai mengei gade zie chamrei kat kechang ’ngkeibe ze, laisiu peina keheibe leide HSLC admit card na mark sheet de lang gai ze, laisiu peina na puipeime mâ gade pe kenang dung ge dau lei chai Common Service Centres, Department of Information and Technology kang gade hetâ tei kebamme dade kengha keu lu bui. Na selected candidates ’nchet de le waiting list ga kebam keiherakbe gei langchum ne benai publish teibe ze, admission fees laiki ge kai mai sabi portal gage keuliabe ze, admission fee portal gage online payment keiherakbe gei langchum ne gade langmengei ne kechang tei lu bui. Mâ gade online payment teichu pe kenang bam lei chai, laisiuki ga gede chipau ting dau mei kai lu bui. Waiting list ga kebamme zi keiherakbe gei langhena ne benai ngua lu kebuime de kai daibe ze, class kerei kat repeaters medung au applications lang gaime de mâ du ma, na penui au laisiuki gage admission fee keiherakbe gei zie chamrei dua gage kai lu bui. Application form portal gage lang gai kera ziemne notification kai daibe kemak tane tei gai lak lei de rang gai. Defence Ministry rang gai financial year mi changna ’ngkai kena changna ’ngkai kechum ting gage raitube tei e rangkâng crore lakh ge sua ’nzu e ’mpat kechu ngau gai. Rangdai kechu, chu sap kebam rangkâng crore lakh ge chang herok ge hai set, na aisua de chu si dai kera ngau bam private defence industries lungde ’nchet gai chai. Mi changna ’ngkai kena changna ’ngkai kechum rangkâng pi ’nchet kegai dau percent kerei kena ge chu si chu ngau kebam kedane mene guangkedi kum financial year ga rangkâng crore riakui mengei ge ’mpat kechu tei. Ministry sam rang gai sorkari laikai tei bam defence ministries na associations lungde ngua pe kenang dau kebam de tei ’nzia di lu kera ne. Rangkechu policy kecham-cham tei ’mpak bam heli la tei ’nggie lu kera ziemne ’nchet e MSME na startups integration tei lu kera ziemne ministry rang gai policies aidung de ziemne development ta na mâ tei ’mpat kechu percent 200 ge guang kedi mi 800 tingdau defence licence industries gage issue tei gai kebeu dung chu si dai lu. Rangsi gai e, aidung de gade deudi pelane ga mâ tâ tei kechu ziu i ’mpat kechu ngau bam na lungki i pat si lu ra ’nnum bam. Chu kilangme dung piage rang gai dai ze, Prime Minister Narendra Modi Hiroshima, Japan ga G7 Summit attend tei kera ziemne mi bam. Minister Paiwang Konyak ki gai Nagaland ga World Bank heta tei kebam de tei bam si lu kera ziemne. Na guang kela mi 2024 Lok Sabha General Elections ziemne Nagaland ga EVM na VVPAT machine paupeu kechu tei bam. Henai gu hachi ainzo da chube chai lei king nei lu ze.